Жер қандай кең байтақ болса, жаны да сондай дархан елімнің көрген қиындығы аз емес. Жұмыр жердің тыныс-тіршілігін жіті бағып, оның тағдырын, асылы мен жасығын тарих тарасына салып зерделеген ұлы көне өмір көші. Осы көштің қатпар-қатпар тарих қойнауына көз жүгіртсек, шулы ғасырда жұмыр басты пенденің шақшадай басын шарадай етіп, шаршы топты шырғалаңға салған шағы, етегін жаспен жуған қасіреті. Барлығы да тәуелсіздік жолындағы сүрлеулі жылдардың ақиқаты. Тәуелсіздік ата-бабалар салған сара жол. Тәуелсіздік бұл бейбіт өмір даңғылы. Ендеше ұлттық қасиетімізбен ұлттық құндылығымызды ұлықтап, ұлттық намысымызды оятқан әлемге қазақты рухы биік, намысы берік халық ретінде жариялаған тәуелсіздік күні құтты болсын қазақ елі. Тәңірге тәуба тәуелсіз елдің қызымын, Тұмархан, Мәншік, әлиялардың ізімін, желтоқсан желі жаһанға жайып қазақты көрсетіп жатыр тәуелсіздігінің қызығын.